Oh. Je voudrais vous lire un texte, mais je pense que la fin de ce texte-là, ce n'est pas moi qui ai écrit le texte, c'est un texte écrit par un professeur de philo qui est à Mayotte, qui s'appelle Denetem Twambona, qui est français, d'origine, puisque c'est à la mode maintenant, centrafricaine. Et en fait, son texte parle de ce qui arrive à Mayotte. Je ne pourrais pas le lire entièrement parce qu'il est long. J'essaye de me débarrasser du micro, mais intelligemment, c'est bon, c'est bon. Parle en tout cas de comment les frères en arrivent à s'entretuer entre eux. Parle de ce que nous appelons une identité mahoraise ou comorienne, qui sont des identités coloniales, fabriquées, qu'on nous a plaquées dessus, qu'on a appris à assumer d'une certaine manière, mais avec beaucoup de retard. Aujourd'hui, on se rend compte que c'était une bêtise, une erreur. Au passage, puisque c'est la Commission France-Afrique qui nous accueille sur cet espace, dire que nos frères de la Haute-Volta un jour se sont appelés Burkinabés. Nous, on n'y a pas pensé. Et donc, juste la fin, avant de lire des extraits de tout son texte. Entre eux. Nous y sommes, dans l'archipel, et il faut savoir que ce qui se passe dans l'archipel, c'est juste un laboratoire de ce qui pourrait se passer ici demain. Le texte dit, le 1er janvier 2014, Mayotte est devenue la 5e région ultra-périphérique de l'Union européenne. Absent des rayons des librairies, des écrans de cinéma, des écrans de télévision, des préoccupations et de l'imaginaire de l'Hexagone, loin des yeux, loin du cœur. Mayotte souffre de ne pas être reconnue par la lointaine métropole, alors même qu'elle ne veut plus se reconnaître dans ses îles sœurs. Mais si Mayotte est si méconnue en Europe, c'est sans doute parce que le mahorais, et là il met des guillemets, en tant que spécimen humain distinct du comorien, et là encore il met des guillemets, n'existe pas encore. Il est en cours de modelage, à partir d'images, de récits, d'une réécriture de l'histoire, visant à mettre en scène et à faire exister aux yeux du monde un peuple mahorais, entre guillemets aussi. De quoi justifier la partition de l'archipel au bénéfice de la France. Il s'agit de définir cette île, non pas à partir d'une culture qui de fait est archipélique, ce qui remet en question la partition, mais à partir d'une nature présentée comme édénique. Une nature hors du temps, car désancrée de l'histoire millénaire d'une civilisation du Boutre. Le malaise de Mayotte s'enracine en partie dans le sentiment plus ou moins conscient de dépossession qu'éprouvent ses habitants vis-à-vis de leur propre image, de leur propre définition d'eux-mêmes, de leur propre histoire. Dépossession à laquelle ils collaborent eux-mêmes en se concevant comme radicalement distincts des autres comoriens. Comoriens, à nouveau, entre guillemets. L'instauration en 1995 du visa Balladur est le moment décisif de la production du peuple mahorais, qui jusqu'alors n'était qu'un fantasme de l'élite politique locale et des nostalgiques de l'empire colonial. La chasse aux Comoriens clandestins, entre guillemets, la stigmatisation, la criminalisation, les expulsions dont ils sont l'objet, tout ça n'est que le versant négatif d'une opération de marketing visant à marquer les esprits et les corps. La promotion d'un autochtone imaginaire, le mahorais de souche, entre guillemets, le visa Balladur est le scalpel au moyen duquel on va trancher dans la chair des individus, séparer en eux le bon gré de l'ivraie, au point que mahorais, entre guillemets, et comorien, entre guillemets, vont devenir des termes antithétiques. L'identité mahoraise se construira alors de plus en plus sur le rejet des autres îles de l'archipel, d'où la montée continuelle d'une xénophobie paradoxale
s'exerçant d'abord sur les membres de la fratrie, ceux qui partagent la même langue, les mêmes confréries soufis, les mêmes chants et danses, Ngodo, Shigo, Matari, etc., les mêmes lignages que le dit Maoré. C'est le syndrome du secret de famille. Il ne faudrait surtout pas qu'on sache que mon oncle est d'Ongazidja, de la Grande Comore, ma mère de Nzouani, d'Anjouan, ma cousine de Mwali, Moéli. La source première du mal-être à Mayotte réside ainsi dans le refoulement croissant de la comorianité. La comorianité de cette île. Un refoulement qui ne se produit pas seulement dans la psyché des individus, mais d'abord à travers des techniques policières de rafle, d'internement, d'expulsion. Aujourd'hui, plus que jamais, l'expulsion des corps étrangers, entre guillemets, est présentée comme le remède à tous les maux de la société mahoraise. Le problème avec le refoulé, selon Freud, c'est qu'il ne cesse de faire retour sous la forme d'une violence interne à l'individu qui refoule. Somatisation, trouble du comportement, psychose. Dans le cas de Mayotte, ce retour du refoulé s'exprime notamment dans la multitude toujours plus nombreuse des mineurs isolés. Les enfants des rues et des bois, les enfants du rejet qui grandissent, la rage entre les dents, loin de leurs parents refoulés. Des parents d'élèves de Bouéni expulsent des enfants d'Anjouanais de leur école. Une centaine d'habitants de Tsimkoura s'habillent en rouge pour traquer les clandestins. Des bandes de jeunes de Cavani et de Kombani s'affrontent des heures durant à coups de batte de baseball ou de machette. Des jeunes de Kaweni tendent un guet-apens aux policiers de la BAC. Un président du conseil général, Zaïdani, se fait, entre guillemets, emmerder de bouses de zébus par de jeunes agriculteurs en colère. Des randonneurs Wazungu, c'est-à-dire blancs, français, se font dépouiller sur un sentier de Sazilé. Un collectif ni clandestin, ni pute, ni voyou se monte à Chiconi contre les Malgaches. Une dizaine d'enfants des rues tabassent et volent une serveuse de Mamoudzou. La schizophrénie développe partout ses métastases. Il n'y a plus de confiance, mais une défiance généralisée alimentant la spirale des tensions. Cette agressivité, citation de Fanon, sédimentée dans ses muscles, liée à une violence retournée contre soi, le colonisé va la manifester d'abord contre les siens. C'est la période où les nègres se bouffent entre eux. Une île désancrée de son archipel ne peut que partir à la dérive. Ce texte a été écrit donc, je vous le disais, par Touambouna. Touambouna est l'auteur d'un livre sur le marronnage dont le titre est Fugitif ou cours-tu, aux éditions des presses universitaires de France. C'était important de lire ce texte. C'est quelqu'un qui, je crois que ça fait 3 ou 4 ans qu'il vit à Mayotte. C'est quelqu'un qui aime énormément ce pays, qui lui rappelle d'autres histoires à travers lesquelles il a cheminé. C'est quelqu'un qui a été surpris pour la première fois de sa vie de voir le frère se battre contre le frère, sachant que le maître est toujours assis sur son rocher et nous regarde et il s'esclave et il prend plaisir à nous voir nous enfoncer dans nos conflits fratricides. Je crois, divisé pour régner, dit-il, je crois que nous savons tous que la France a plusieurs visages, comme tous les peuples ont plusieurs identités. Possible, nous sommes nés d'une identité plurielle dans le monde d'aujourd'hui, nous nous réclamons de plusieurs possibilités d'existence. La France qui nous permet aujourd'hui d'être là n'est peut-être pas la France qui est en train de chercher du gaz et du pétrole aux Comores. Alors on espère que vous nous rejoindrez, parce qu'effectivement à Mayotte en ce moment, au-delà de nos histoires qui consistent à dire c'est le frère contre le frère, au-delà du fait que le gendarme de l'État français regarde faire, alors il y a une technique qui s'est mise en place maintenant. Il y a 300 personnes qui montent dans un village, qui démontent des maisons, qui les brûlent, qui virent les habitants de ces maisons-là. Ces habitants montent dans des bus ou marchent à pied et sur le bord de la route sont arrêtés par la gendarmerie nationale française qui vérifie s'ils sont français ou pas. Souvent, la moitié est française, voire plus de la moitié, mais on les laisse dehors, mourir sur une place qui s'appelle la place de la République à Mayotte. Ce qu'il faut savoir, c'est que les Comores, c'est juste une histoire de droit. Il y a le droit international et il y a le droit français. Le droit français dit que Mayotte
sans l'avis des Français, puisqu'on a décidé, à partir d'un référendum, on a posé la question, non pas aux Français, mais à quelques personnes habitant cet archipel, s'ils veulent être français ou pas, s'ils veulent être un département français ou pas. Et le droit international dit, et ça fait des années que ça dure, il y a une vingtaine de résolutions de l'ONU qui dit que la France occupe illégalement Mayotte. C'est juste ce qu'il faut savoir. Après le reste, c'est un travail qui est bien fait. Et c'est pas par hasard que le frère se réveille matin et tape sur l'autre frère. Et c'est peut-être pour ça que Bakou est là avec nous ce soir. Je vais poursuivre en usant du langage des poètes. À présent, il y a un poète chez nous du nom de Salim Atchoubou, paix à son âme, il est mort il y a 1 an, qui, dans un de ses textes sur Mayotte, Amouro, qui est sorti à l'Harmattan, écrivait cette phrase d'une précision imparable quant à l'essence de son projet. « Tu exiges que je dise, alors je dis ». Ceci explique peut-être le pourquoi du comment de cette lecture que je vais vous faire maintenant. Les vers qui suivent sont empruntés à l'œuvre de Seïdoun Ben Ali, auteur de Testament de transhumance. Nous n'avons jamais cru en nos rêves. Nous n'avons jamais cru en la fascination de nos rêves. La cécité du Moualim n'a pu connaître l'esprit qui se dérobe. Sauras-tu comprendre ? Sauras-tu comprendre l'angoisse d'une mère qui habite la solitude? Je ne parlerai que des caravanes éphémères que la mer déroute en ma nouvelle contrée. Des caravanes éphémères que la mer déroute comme se brise l'aile bleue d'un espoir contre l'horizon qui ne résiste pas mais s'allonge. En ma nouvelle contrée, je refuserai les chants stériles, ô mon esprit des lunes, et il te faudra maudire ou renier l'ancêtre épave d'histoire indigne. Naoulenga, l'histoire t'indiffère. La légende davantage. Un roi Salomon fit, dit-on, des lunes une prison pour hideuses créatures. Et Allah, le malin, y substitua de joyeux ogres. Esprit des lunes, tu verras, les rues ouvertes à la misère, le désespoir sur les murs, en mots profonds et calomnieux, en graffiti larmoyant de pauvreté. Tu verras la ville fondre sous la charge des cris d'un homme absent. Terre rompue, terres enceintes. Comprends-tu? Partir ou fuir, les deux maintenant. Oh, tu feins. Bien sûr que tu feins, ce mensonge qui pèse sur ma mémoire. Entre l'aube et la mort, tu ne dois pas porter le noir. Tu ne dois pas sourire au miroir. Quelle surface funèbre. Ton corps y danse. Ton corps n'y est plus. Et le jour se plie à notre errance. En ma nouvelle contrée, les dieux transhument. Une main sinistre préside aux métamorphoses. Oh, ce n'est pas cela, dis-tu, et pourtant. Nabouli Ozamanga, Izombouli, oh. Nom d'une terre orpheline, Ali Swali. Une scène, une main qui tourne le silence d'un cimetière. Une autre audacieuse qui est tendue et qui cherche à sceller les chevaux des souvenirs aux écailles rouillées. Non, plaie de notre mémoire. Passé de notre présent, présent de notre passé. Sommes-nous hors du temps qui désunit? Sinaoulenga, Sinaoudenza. J'avance. J'avance dans la plaie. Et ma langue vous expurge. Volonté de la foudre qui vous fit peur, j'avance. Moi, le faussaire, je nomme la honte, le pillage de l'histoire par des chacals, par des grenouilles en quête de suffrage. On dit, un âne passe, le Comorien salue, tête baissée. Au Brément répondent nos applaudissements. Ah, oh, je vais tout te raconter.
L'histoire, elle est fausse. Et ne lis pas leurs livres. Écoute plutôt la voix de la montagne en érection. Car elle dit, je dis, l'indifférence injurieuse du maître berger, l'invention de Panurge et la purge sociale. Irambilano wakaya ale ukawanambe wahili okwaji uhama azima. Vous la connaissez la chanson? La lumière, elle me blesse. Je ne m'offre qu'aux oiseaux, mais contre elle, c'est l'une. Le 13 mai 1978, à Itsandra, la nuit et la mer accouchent. On assassine sous les hurrahs patriotiques. Nos joies ont l'ambiguïté d'une pourriture inodore. D'un côté, les mosquées incendiées d'extase. De l'autre, les Moudirias pris d'assaut par les lyncheurs. Comme c'est beau, la liberté. Nous avons brûlé toutes nos cases. Nous avons brûlé toutes nos cases pour une igname. Comme c'est beau, le bonheur. Le long des rues nationales, nos danses furent ubuesques. Les charognards de l'angoisse tournoient sur nos têtes sans légende à raconter. Le poète, lui, dit que le jour, avec des gants, retire le rire. Réalité et cauchemar restèrent liés très longtemps. Et maintenant, nous marchandons la survie en monnaie de misère. Abel et Caïn. Lequel des deux? Notre innocence n'en est pas une. Nous communions au meurtre. Du fond de notre sommeil, les arcs sanguinaires sont ceux-là même qui ont tué. Arisima sikini Kohindurilo nisho Tigashiti dhahabu Maliza ho wakati Kashile tundele Fumbula rizingiza Abu ya tundele Vunyanya la masiwa Dairi hufa Rane karihuza Omwili wakomo Kauna biashara. À chaque nuit revient le même rêve. Un agneau demande le passage à un taureau. Au ruisseau, les étoiles refusent de boire. Arisiwa lejevu, wahazi zenzamana, nokarizeye bureya heyarita wala, nanambi wapo wana, emana yarisama, jebazalo hamungu haundeze faida. Watiri hadaye, baizorizi jua, siasaki beberu, kaido sikinia. Le poète dit que Cartala joue au Friseli, festin de diablotin, jeune freux de dictature, imagerie de foudre et don pour théâtre de mirage. Regarde, regardez, regardez sourire l'ombre. Ce n'est guère une moquerie, les étoiles aux yeux exorbités. Un splendide spectacle joué par des clowns sans pudeur sur un cimetière privé. De loin en loin, un vieillard profère ces mots. Nous avons planté dans une rivière et la crue est prochaine, tristement. Pierre des lunes, ce que je demande à vos nuits n'est pas le pouvoir de veiller. Ce que je demande à vos nuits n'est pas le pouvoir de veiller. Levez-vous une bonne fois pour toutes, car me voici debout et vivant dans la soif de maudire. J'ai choisi de contrarier vos visages muets. D'un geste lent, la poésie du silence insurgé et fragilité de la mer qui renverse paquebots et pirogues dans la nuit. Ici, s'y mobilisent et se mobilisent les résurrections, les saisons, les morts, les révolutions. On voit, on ne pense pas. On tait, on n'assourdit rien. Les transparences bruyantes. Ici, voir équivaut à penser. Périple déraillé d'un peuple au sourire spasmodique. Ce que l'émissaire a dit, c'est quelques versets à l'heure où Zarathustra ironise sur notre sort. La vie se retire des rêves. La vie se retire des rêves. Poésie et logorée, dites-vous. Je vous regarde, je vous entends, je vous écoute. Poésie et logorée. Lumière irresponsable. Heurtoir de désespoir. Râle inaudible. La poésie
c'est le déchirement des suaires et de l'odeur de là-bas. Et j'en fais de la vie. Et je n'aboie pas à la lune, mon esprit des lunes. Je n'aboie pas aux oiseaux, aux heures de sommeil, à la nuit veuve. J'aboie à l'oligarchie bouffonnerie. Ina ulenga, mitina udenza, tina uletza. L'histoire, histoire et fracture, histoire d'ogre, chienne de roi. Je voudrais ne pas baisser la tête. Nous sommes tous devenus parias de diaspora ou singes de cirque à l'entrée des quartiers de luxe. Oui, parias de diaspora ou singes de cirque à l'entrée des quartiers de luxe. Je l'ai bien dit. Sirambilono wakaya hale ukanazi kashinda nanabwe a ukanazi upasua. Je cherche à recoudre ma mémoire. Je cherche à recoudre ma mémoire et les vents éparpilleurs prenant la cavale des étoiles filantes. Étoiles veuves aussi ternes que les tessons de la mer qui n'abandonnent point les traces de nos passages. Avec les piroguiers, forme errant de chaos en chaos achillés vers l'autre Mayotte et le sang des égorgés vifs sur les plages noires de Mtsamboro et les bourgeois de girofle et d'essence à Moroni, les déportés futurs avec de folles onagres aux aguets de chaque baie comme les rameurs épuisés essayant de contourner la roche-boutre avant minuit, l'heure des songes virant rapidement sans grâce au cauchemar de sel. Pendant le sommeil, les vertigineux abîmes, poitrail déchiqueté. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Empruntons ces voix fantômes, empruntons-les. Là-bas, sur les grèves, de vieilles mères sacrifient des coqs blancs, baignés en la fragrance de leur folie aux petits dieux de l'océan. Un monstre corallien à la gueule de morgue ultramarine livre l'abécédaire de nos disparus par le goutte à goutte de nos visions. Les martyrologues, avec leurs petits drapeaux étoilés, ne cachent pas leur gêne. Les noyés avaient-ils un dieu? Et leur foi en la nation, cette nation gouvernée par la vilainie, vieux guenon, sensu grasse, ventru, cette nation où le chirurgien se plaint de son appendicite, où le lycéen exhiba un jour, sous un soleil latéritique, son sexe pour corriger sa mère, lisant des chants patriotiques. Ungwananga sinu Siwakomori. L'habitant des lunes traverse son sommeil d'été comme on se sépare de son corps. Lagune et lactose putréfiante, piège à moucherons, jeu de ministre. Vous vous souvenez, Adam Alberi, encore un gobusta, Daminawe, comme ça, Daminawe, comme ça. Des voiles à l'horizon. Des voiles à l'horizon, on n'a jamais su quel genre d'oiseaux passaient sans saluer ceux qui moururent, sans même nous demander une civière. Des voiles à l'horizon qui multiplient les témoignages. Ossification des derniers poissons visités, victorieuse idée de sauver un corps. Et frère Rotor qui fuyez votre ombre, je n'ai pas vos noms. Sur les barques que les pêcheurs disent reconnaître à leur allure de tempête, la brume a mangé vos visages. Et l'anonyme mort grandit, isolé dans l'invisible et dans les pleines lunes calcaires sans le vrai silence. Pourquoi plantez-vous vos épines sur mon pauvre dos? Ô frères allotrophes, pourquoi répandre le sang pourri de vos souvenirs? Ambulio zamanga, izombulio, janungiloja urwa we, gozibi lalawanze, motia swani matwanzi, oh bela idudu nyumba urwa we, jeyahi nywezi siwa
Mbulio zamanga, oh, izo mbulio. Jandungiloja rabwe. Gozibi lalawanze. Hemagonzi mabasheni, oh, bela. Risungu haje marin si Joahi Nyezi Siwa. Je passe le micro à qui veut bien. Merci. Une petite pensée pour ceux qui souffrent à Mayotte. Encore une fois, les nègres qui se bouffent entre eux. Le maître, il est assis sur le rocher, on le voit. Donc si vous voulez bien, tenons-nous la main, disons non.